Mari kita saksikan bersama-sama persembahan Sanggar Seni Kadung Tresna, Banjar Jumpayah, Desa Mengwi Tani, Kecamatan Mengwi, sebagai Duta Kabupaten Badung. Selamat menyaksikan. Aksamaning ulun ri padaning Sri Sang Hyang Tiga Adnyana Wisésa. Amugi ri Sri Sang Hyang Aji Saraswati. Apan manusanira wangné anguncaraken sarining tatwa carita. Iya, iya, cinaritaaken ri sawataka. Sira Sang Makayati, prapta marwanta di kuanang gresek wana. Samangkana. Sambilanga gandrung-gandrung mulatning karasmian. Iwaya separa nikang lakunira sira Dang Hyang Dwijendra. Prapta marwanten ikanang greseh wana kawinursita. Yai wangurit kekanan ikanang Dwijendra Tatwa Karanira. Ring pucang. Majajar matadah langan. Mikrahina Sumobang Hyang Aruna. Luir katinetraning anggara rapuh. Ngerti? Ngerti? Wah. Wéh, berarti ci bojog né. Nah. Suba seken né, asal sing bisa basa buron. Nah, kanggo basa biasa kita. Nah, icang lah pantun besik. Suba ten nepon bojogé mapantun sing? Hah, sing? Nah, pirengang ja jani. Ngalih paku ka Mengwi. Waduh, sauding anaké. Éh, becik. Becik anggona. Pang ngenah paon-paon Bali né. Nah, cumunin, cumunin. Ngalih paku ka Mengwi. Swastiastu, semeton Bali. Jeg liang, liang idup di alas. Alas linggah. Sing kuangan tai. Duh, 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 buron ja. Artiné, alasé luung. Kéto nganti naké. Dadi asta, dadi boya. Tetep masih bersyukur. Sing taén ané madan kuangan sandang lan pangan. Sing sedek basangé, wowohang suba baé. Waduh, duh, duh. Punyan biuné pada. Hah. Waduh, duh, duh. Punyan buruan di pedangin. Janganlah. Kéto masih punyan durén di beraja. Canglah. Cang makejang. Canglah. Yén tiap lantas matur, suba ada punyan gedé-gedé, tur tegah-tegah, tur tangan-tangan pules. Nah, kewadah ja. Apang setata asri alasé. Nak sing kena banget. Jani, pojoké pules di punyan kayu. Mani-mani, setata wisata ané pules. Kéngkén nang sing kéto. Alasé dadiang vila. Nah, dumadak nyén sing kéto. Wiréh, alasé pinaka angkihan bumi, yén di basa Indonesia, paru-paru dunia. Yén benyah paru-paru dunia, sing ja mati dunia. Nah, di danané sing adan sami. Nah, jalan raksa alasé. Da ja ngutang lelung ngawak-ngawak. Lan sada éling kalawaning palemahan. Yén sing iraga, nyén biin. Padut raksa, aja aku makejang. Ri lampah watek satu. Liang kena cing. Ih, enggak jalan. Ih, coba cai. Aduh, ya. Aduh, ya, cang boleh. Wéh, nah, kéné. Cang jengken. Nah, nah, cang gue nih, cicing. Oke, apa? Bang, bang, deh, oh. Kanci mula cicing. Ah, cicing, gue patuh, lu pada gue. Nah, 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 cang ini boleh. Cang boleh, cang ini, cicing. Lah, sing boleh. Wah, keluar né. Nah, jani pesotin to koncang né mara. Jang ci kenyat ngiring kuni. Arah. Woi, liwasin jeg buat keluihan alasé. Diastun cang buron né ngambek Ni Permana. Cang tetep bersyukur nolih padang né embik gén beliang rasa kenehé. Ah, otak ci jak mawan den. Konyang tu di nutrisi-nutrisi aba cing pasang. Dik sing ada aba cing polong. Ajan. Di mata masih. Yé, cek ramé lah né dini. Siap. Ci, ci do pas galak kéto, nak, eh. Ci mirip tukang vaksin, cing. Apa dah, Ci? Sing, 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 sing. Ya, konyang kasar-kasar gini, mani-mani. Tembak aja pekabéh, ya. Sabar, sabar, sabar. Ci, ci. Ci pas kesempatan, nah, lo, nak, eh. Eh, tiba, tiba. Malu, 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 malu. Ada apa ngibur, Mi? Ngibur éngkén. Nah, nah, nah. Jani kéné. Ci, ci. Nah. Nah, ci, ci, nguyuh. Ci, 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 nguyuh. Eh, ci, mas cenik, ci. Ci, dini, nah, nguyuh. Eh, ci, mas gedé, ci, dini, nah, nguyuh. Nah, oh, dini, konyangan. Jangan, saya malu. Oke. Hau, hau, hau. Hadir. Apa? Hadir. Bintang satu. Siap saya. Jadi rakyat, oh, rakyat sosialita. Oke dah. Ini, ya. Bintang Innova nih. Bah, macam-macam, Cik. Sing, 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 sing. Sama jano kan, Pe. Nah, mau makejang ini, nang tekarang munyi buroné. Saut demang aja kamu munyi pojok. Nah, jeng malu. Luwung né, luwung né. Bagus, bagus, bagus. Kali, Ci, Bu. Nah, very, very nice. Siap, siap. Ini nah, kan, eh? Kija! Wéh, rong bulan cang ajak muruk, sing ci munyi latihan munyi kijang, ci. Kéweh, nih. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, sareng sami. Ini kéweh, ini kéweh, ini. Coba jangan ada lo. Nah, coba jadi tuh. Umur zaman nonor masih. Yé, kakuat, né. Wéh, kedua, adi cuman saja cing bisa, ada cang si batu. Maring wana. Watek satu pada alila-lila. Kimi. Wéh, wo. Adi majalan ci adé saja. Sing ja ada genah cang walek, oh. Saké wala. Ya, ja, majalan ci adé saja. Jadi astun cang Ci bisa gecak saka mamai. Batis ci dawa, karuan ci sedeng makelo ngumum diéhé. Cara cang, nak makejang suba pada isinin makejang. Kurang lebih sangkalé da pesan demen kuat pekardi midi. Wih. Awak né jak duang lah né. Macam-macam ci ajak cang. Woi, malu, malu, malu. Ada yang gedé. Nah, dong suba kéto, jani upamaning cang dadi manusa, nak totok tang-tang sih kéto. Né jani cang kan biasa ngelawan turun, apa mawinan kéto? Mulai pada sana manusa né jani cang setatang udurin kena. Telah cari ke tanemné beton, lantas kedis-kedis cenik cara cang, dija lakar nongos. Nah, kéto masih timpal cangé, ipetingan, iparin, rasa-rasa sing lah tongos. Nang ci ngenahang majang buronané dini diwi, bisa mapenjara atibanan, nang yén menyahang umah-umah buroné ada, jeg sing kéngkén, bisa dijengahin jeg subané pibrek gedé. Nah, to nengranang cangé, diastun cara di buron. Éngkén! Di sana ada satu kan? Jalan, jalan, jalan. Irika. Sinarita nanantian héman ri kahanan ikanang watek satu sedaya. Ada yata lila arsa citanira. Mara wantun ikanang telenging wana jala. Ari wija. Yata pawiraja tumut pawijah-wijah mara wantun ikanang telenging wana. Taru jurang alas. Irika wateking satua parasaba, paksi, arina, sono yata tumut, palila cita, mara wantun ikanang telenging wana. Luih arura kara ribawanira. Netranira tumilah Surya Patih. Néh jani. Alas gresik Antian ri wijil ri kanani kanang Mergapati. Magawé geger genter batar sakananing ikanang wana. Antian kateresan sakananing sato yata parsama. Arina, Sona, angsa pada pamedi mapan riapan wijil ira Merga. Héh, Déwa Ratu, boya, boya, boya. Karaos nyén singané ané ngraksa sajeroning alas. Kemudian jani ja kadi rasa singané ané nelah ngisin alasé. Déwa Ratu, nah, Kéwala. Nyak suba ngrérén ento, suba wani dot bapané. Néné, néné, néné malu. Tan pasamodana nak kéngkén-kéngkén mirib pidabdabé. Gedé. Héi, Déwa Ratu Agung. Yén amoné tekén iraga nyak anut adong pamekas sisin alasé sing luung. Apang prasida nyén alasé setata sutrepti, Déwa Ratu. Nah, kéwala adéng-adéng. Jadi, Nak kéngkén mirib pidabdabé ané jani. Singgih pakelem. Dang duwé Nah, kita wateking sato sedaya pamekas. Wateking paburoné. Unteng baktiné mula tuah pamulih ring linggih Ida Sang Hyang Widi. Sangkan suécan bagia dogoni geger matakan. Héh, Déwa Ratu. Yén rasa liang kalawaning sempet, jelé kalawaning melah. To sing ada lén mula tuah pituduh Ida Sang Hyang Widi. Pamekas wateking ané ngempi sajeroning pajagatan, beburon apa ya luiré. Tuah las nampi kadi pituduh Ida Sang Hyang Widi, tur maning swadarman iraga patut ngrastiti apang sida setata melakit. Yén untuké. Nénten surat Ratu Moponing malah ring alas. Wah, hebat. Cara raosé mara, to tuah swadarman ya asing-asing ané maurip sajeroning jagaté. Sida jagaté trepti sing ja ada lén ulian panglaksana. Kéto masih. Makejang, makejang, apang tatas pun bapa nawang. Jedial! Singgih Dang Dwi Chandra, wénten pinunas titiang. Sapunapi antuk Wah, ané jani. Apan setata sida alasé nemu sutrepti. Patut iraga ané jani masinicikara sajeroning kayun. Pamekas, lor kidul kulon wétan kaja kelod kangin kauh. Sabilang tanggun alasé. Lah, ia tu pada raksa kaya mangkin. Apan tan kenin winongin dateng ikanang durat mata. Jadi, ané jani raksa alasé.